Vhatevheli vhanga ri ni ndi soko amba vho zwiṅwe zwithu ri zwi kaidze nyana. Ndi na vhuthada ha vhathu vhane vha soko dzula vho nzwinzwimala, a tshi khou nzwinzwimala nga ndavha ya uri ene o soliwa. Ndi na mungana wanga muṅwe o vha a khou nṱalutshedza uri ene o kwata nga maanḓa, o kwatela uri o soliwe. Ndi ri a hezwi arali ni tshi ni khou kwatela uri a ni ngo no soliwa mara no duma a ni ngo duma, riṋe ri no ambiwa ḓuvha na ḓuvha why ri sa kwati? Zwavhuḓi vhuḓi ho vha ho tea, nda muvhudza uri ho vha ho tea muthu ane o ḓa a tshi ni vhudza mafhungo hoyani, na ri u dzula a tshi ni vhudza mafhungo oṱhe tshifhinga tshoṱhe, na no tea no murwa kana no to mukaidza uri a songo tsha dovha a ni vhudza mafhungo luṱanya. Zwavhuḓi vhuḓi mudzia zwitshele ndi muluṱanya, na Bivhili ralo. Kha vha litshe u tshimbila vha tshi amba mafhungo e vha pfa u khou ambiwa huṅwe, vha tshi luṱanya vhathu. Mudzia zwitshele, a huna muḓi u sa soliwi, a huna muḓi u sa soli, a huna muthu a sa soliwi, a huna muthu a sa soli, a huna muthu a sa ambiwi. Thaidzo ndi hoyo ono dzhia mafhungo a tshi a isa kha muṋe wa mafhungo, a tshi yo ṱalutshedza muṋe wa mafhungo. Phoindi khulwane ndi ya uri a ri nyagi uri vhathu vha lwe nga zwithu zwi siho, ngauri zwiṅwe ri ambelwa ngoho, zwiṅwe na wana ri khou ambelwa mazwifhi. Zwino arali na ṱuwa ni khou salana nazwo murahu uri no ambiwa, henda a vha imenyana mani. Ndi khou tou kaidza avha vho no dzula vha tshi amba mazwifhi. Ndaa.